ókkol, yíanti manúic de asé bekkún ocánti ói giyé goi, bekkúnottí ocúke. Aññí nizeyó híndilla óiyi, yíanti uggúa bái, zibá Maábur Alom Mina, ibár abas hoddúr lager. Toi bái, hás gorí añárar bái híbare kessú hotá hoó zadde. Ó bái, manúic zodi bekkún eddóilla óito, bekkún zodi manúcor dil ek dóilla óito, Allaye insán hoó de yó bekkún ek dóilla dil loiyóre zodi banaito, Allaye de asé zuzu hade biyosso yián no banaito. Te yián hár zone buzí faror, jahannam adde biyosso yián Allaye no banaito. Te yiánolla hás gorí onore hoó zadde, añára cúru foijjonto óite zedin Ruáingar ekkeda de asé hefazotolla buli zibá Maábur Alom Minar bái ibá asó. Toi kessú boc de asé hátkana cúñço óileyó, toi fúañijja óit fari, hátkana cúñço óit fari, boro óit fari. Toi yíanti báiyali hísabe ekkeda hotá hoó zadde aziya, honó bicí ekkeda ador loiyóre yián. Tuáñre bicí ador loiyóre ekkeda hotá hoóidde, añára zedin lóti Ruáingar hefazotolla buliyóre tuñí saá sita goródde yiánor uore fura Ruáingaye tuáñr ziín opozit manúic asé, héndilla opozit manúic hár tokkar maincólla buliyóre asé. Añára hodún manúic aziya honikiyór honó opozit óibolla nosair, ar zone gom hoódde yiáno nosair, hóraf hoódde yiáno nosair. Te ziyán uzu uzu hoó foré yián hoói zaidde. Te kessú maincé aziya dui tin dinódde kessú tuáñr uore etek gorí zadde héndilla asé. Te areggúa zibá Moloi Iliyas sáf asé, ibár uore kessú maincé etek gorí zadde héndilla asé uá. Te iín de asé manúic, kessú maincé hotábattára hoité fore ki óibo, aibó de ottó híanor maze ki óibo, guzori zargói de ottó yiánor uore ki óibo, iín de asé añárar decór manúic iíne no báfe. One ziín hoór, iín de asé añára decót foijjonto óite Allaye de asé kessú maincóre, kessú maincóre decót foijjonto óite ar honó farar maze 2000 gór tákile héçe bútore noóile dui sair zon manúic hóraf táke, iín hár farar maze táke, iín eçé e decót asé, o decót asé. Iín híinor, híinor zalani, híinor búskani, híin añára yó fai aiccí de manúic. Becá beci decór maze ekkeda hosúri sára hé maincé de asé añáráttu gunári loiyóre Mogoré, kaferoré, añárár foicá loiyóre kaferoré diyé de, hábaiyé de, héndilla honó házaror, lakór honó hísab nai, héndilla foicá añárátti foicá loiyóre gunári diyé de, héndilla ó asé. Ehóno asé, refugee kemfor maze fori roiyé manúic. Ehón gobá fottor loiyóre de asé manúic híinoré añára ehón niyalai di fariyum de manúic asé, hoité hoilé hon manúic en hoilé montor ehón hoiyóre hon manúic añárar decór maze uggúa hoó diriya. Tóile uggúa ye hon maincótti keéngoríyoré foicá hoziya bazaiyóre héngori Kuran Córif dóri dóri añáráttu gunári loi diyé de héndilla manúic tabbe ókkol ehón de asé Kutufalongor maze ehóno fori roiyé de asé, iín din din hóbor loir añára. Te yíanolla decór manúic báiyain, tobo kessú manúic cótor maze de asé, noóile dui zon ek zon héndilla manúic asé de, obuz manúic kela, híinor baddada foddada foijjonto óite, híinor aga gujja foijjonto átai saile héçe kessú nai. Híin de asé añárar héçe, boóñc, boóñc hoó de iriwa, hoñdú zibá asé, hoñdú de asé, dana niyala félai iriwa, boóñc banai félai, híinor aga gujja boóñc híin. Híinottú honó héddur sóiyi, honó híinor aga gujja sóiyi nai, ze duggún tabbe goródde manúic asé. Decór maze zedún tabbe goródde manúic ókkol asé, eçé fura farar maze 2000 gór tákile noóile eçé dui sair zon. Hár hár farattí. Dóro hédinna ekkán hóbor maze añárar uggúa mujahidin bái, zibá Cérafarar maze de asé, duwá maincé nam dóri aiccí, uggúa Gúra buli hoór, ar uggúa de asé Tabbe buli hoór, Mog bagir. Tóile te aró hoiyé dé, gúsa aññí mazi diri, aññí mari foóila gúsa mazi añár diba félai diba aññí ri. Te inor aga gujja tai só ki sóiyi na sóiyi héndilla asé diri. Tákileo tobo añára fura Ruáingga eri asé ekkán zibá Mahábur Alom Minar bái asé, ibálla buliyóre añára nize foijjonto óite Mokka Córifor maze aijja añára zedún Mokka Córifor maze onolla dua gorér. Hás gorí Ruáingga manúic zedúkkun asé, añára din din añárar honó eén guruf nái, añára eén nái de. Ze manúiccíne onolla Mahábur Alom Minar bái zibá asé, ibálla dua nogorédde, aijja Malaysia óite, Saudi Arab óite, Bangladesh óite, héndilla Australia óite, zedúkkun añárar zagar maze añárar Arkani báiyain ókkol asé, onolla dua nogorédde, eén honó manúic nái. Hás gorí añáráre añára hoóidde, añára hodún honó dak sára manúic decór maze. Harone kurone hodúkkun tabber ocánti loiyóre añára dece decótti bair ówa foijjé dé. Te yíanolla onolla ze manúiccíne dua gorér hás gorí, e duar dara dó tuñí kamiyabi faribá de, yían de asé, Allaye de asé, tuáñre hé duror maze loi zaibó de yían añára suke dekír. Hé dú maincé tuáñlla dua gorér. Ar añáre duwá uggúa maincé añáre de asé ítara attack gorér, añálla bodgumani gorér, héng hoiyóre, aziya tuñí zekkán hamor maze, dini hamor maze laimmó, montor yíanottí acá gorír honódin tuñí de asé eri nodibá de. Aziya duwá maincé añáre ítara de asé Arkani Ruáingga báiyain de añáre edún maincé aññí endilla ekkán ham gorídde zagar uore añáre edún maincé añáre attack kiyólla gorér, aññí ham yían sári di félaiyum héng hoiyóre noiddo. Boóut zone boóut dhoilla hoó, montor de asé tuáñr duar dara, ze manúiccíne tuáñlla dua gorér, e duar dara de asé tuáñr gar hefazot, tuáñr de asé fuain sáindor hefazot, tuáñr de asé mal doulotor hefazot, ín de asé Allaye gabi usila loiyóre tuáñre goríbo bái. Aññí honó lamba cúra hotá hoiddé no, añáttu gar maze ocánti. Toi aijja dui tin dinor dó onor hodúkkun attack maincé gorí aiyér de yían fúni, yían hotágan tuli duwa. Hás gorí tuáñlla añára e foijjonto yó beca beci dua gorír Bangladecór houggúa báiyaindólla. Houggúa báiyaindólla aññí nam nodórir, houggúa báiyain asé, añára Ruáingga Ruáingga gorí gorí manúic de asé mori zargói de, héndilla manúic beca beci asé, manúic ínolla añára beca beci dua gorír. Toi incáalla ainda muúnti acá gorír, ar zone de asé añáre endilla attack kiyólla gorér héng hoiyóre, tuñí ham, dini ham goró de yíanottí tuñí eri di nozaiyó goi. Ze manúiccín añárar de asé doriyar maze ze laccín tuñí uddár goríyoré, Allaye de asé zonoda goríyoré dahón gorái faijjó, yíanor usilaye de asé tuáñre Allaye de asé jonnotot loi zaibó de yían dekír. Te yíanolla hoóidde bekkúne dua goijjó báiyain, zedúkkun añárar Arkani báiyain ókkol asó, ezzonolla ezzone hásorot yían nogoijjó. Añárar de asé solasol loi, añárar hálot loiyóre Allaye añáráre hontokkar maze loi giyé goi de. Tuáñra bekkúne dekór báiyain, aññí matiyó nofarir, tobo mata forer hotábattára hodún fúnile mató fore endilla dua. Toi aziya añárar e cúnar Arkan, añára hondilla gorí accílam de decór maze, añára hondilla maincór fuain, añárar gór duar hondilla de, tamam Ruáinggar maincór. Tuáñra zedúkkun añárar decór maze hondilla azadi gorí añára soillí de maincór fuain ókkol, aziya tuáñra bekkún de asé añára héndilla gorór manúic. Aziya añáráre Allaye endilla goilló kiyólla, endilla tobadula kiyólla óigilam goi añára. Iín de asé Allaye endilla goijjé de no, añára óiyi de no, Allaye gorí diyé de yían. Allaye yían gorí diyé de tobadula. Kiyólla? Añárar decót kessú maincór dara Aziya noóile zadduk gorí te soille de decór maze. Ek báiyoré ek báiye ekkána tuáñgor óiye de, ek báiyottú ek báiyor hoggúa foicá gorí óiye de, yián añára nize boddac nógorí. Keéngorí añára Mogor foicá iín kaferoré hábai felaiyóre toóite fori zogói héng óiye de, héndilla manúic eçé rifuzir kemfor maze ehón fori roiyé de asé, hár hár farattí honó ek farar noó. Te héndilla zeduggún añárar decór maze de asé hókumotor matator maze soille de, añárar decór maze góta tuári muk hoóde riya. Tóile e maincór dara hondilla maincór dil hainde de, ó Allah. Ziín añárar decór maze hoduggún farar hókumot goijjé de manúic, iínor dara farar maincótti farar murubbir dil hondilla hainde de, iín añára zani de hotá. Zedún fara asé, honó ek farar hotá hoóidde noó. Ze murubbi ókkolóre añárar uggúa dhorthor mú buli hoi ek hátkana fonná fori fori ze manúiccúnoré ze zala zalaiyé, hás gorí decór maze zeduggún farar hókumot goijjé de hoduggún maincé, yiánor dara de asé Allaye aijja añárar decóre endilla tabadula gorí felaiyé de. Toi edún hotá hoibar mosús óile ekkeda yián hás gorí añárar zibá cámbadik Maábur Alom Minar bái asé, ibálla buli óre ekkeda hotá hoidde yiánolla monot kessú no ainno bái. Allaye de asé tuñí maincé eggúa bosong hoóde hoóde tuñí hoóde zeddúr laimmo héddur bizibo de. Tuñí e Ruáingalla buli óre zeddúr tuñí de asé mehénnot gorí zor, Allaye tuáñre héddur ajor dibo. Te yíanolla hoóidde, Allaye de asé muúnti añáráre Allaye gabi usíla loi, hás gorí añárar decór ziín manúic ókkol obuz manúic asé, iínoré gabi usíla loi ar taráre hédayot douk. Bicí duk faiyé añárar decór maze, hás gorí eén honó manúic nái decór maze e tabber duk no fa de yían. E Háfez Ataullaré ziín murubbiyana gorédde manúic asé, iín ede asé, aziya Amerikar maze boi tái táiyoré, iíne farar basar basar manúic mari feler, iín ede asé moóic mari feler, ón gorér, eén gorér, héen hoói hoóiyoré de asé, etek goijjé de héndilla manúic ó asé. Haré? Aziya Arsar jamator zibá murubbi asé, Háfez Ataullah ibáre. Aziya hé tabbe hín zodi no maitto, iya ziya foñço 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 be dui ekzon goli roiyé de decór maze, iíne hondilla duk de só. Farar maincóre hoggúa manúic asé de, 27 lak, 8 lak manúic asé de, iínor hondilla tabbe ókkole hár hár farar maze hondilla zulum ókkol gorédde yían tuáñra buzíso. Añáráre Allaye fírai dile don, noóile añáráre de asé Allaye kiyólla añárar yián kafer hókumot. Musolmane zendilla goríbo gorók goi, foicá añára faile óiye. Toi ar de asé, endilla goitté golla hár decór maze, musolmanor decór maze, aziya Bangladecór maze ó héndilla ói zar goiya. Tabbegiri goró de yián facáfaci dec, Bangladecót ó héndilla ói zar goi. Haré hone lagai dibo, hátté kesára manúic de asé Bangladecór maze 18 kuthi manúic asé buli óre héçe bútore 50,000 manúic de kesára manúic nái, 1000 lak kes. Te añárar dece facáfaci dec, añárar diyan no de dec. Aziya hár hár decór maze, kafer dec óite, musolman dec óite, aziya Saudi Arobor maze Allaye añáráre eçé zindigi gorábar, añára eçé Saudi Arob roiyí. Tottí foicá ódde yían mui háñsorot no goromor. Tottí mone hoódde tui 20 tala gór báñggoi. Tolla mui háñsorot no goromor, afosor maze dua salam asé. Ar ek báiye de asé, ekkeda kurulfoti, ekkeda tejara gorér, híballa añí háñsorot no gorí, te zeddúr gorí fare tar yían te gorók goi. Musolman hoóde yían musolmani gairot. Tella añárar yían hókumot óiye de gair hókumot. Musolmane zeéngorí gorók goi, tarattí mori zaibo buli zouk goi, añárattí de asé foicá faa foredde. Toi hétolla hoóidde añárar decór maincóre Allaye tobadula gorí felaiyé de yían. Tobadula, tobadula gorí felaiyé de yían Allaye de asé abbar óito fare. E tabbe mabbe iín gorédde iín sáf gorí fúrai zaigói, abbar noiya de asé uggúa, Arkanor zobinor ekkeda Zuronti de asé abbar Allaye hoóñtte uá añárar fuain sáindor otto tóile yíanor uore acá gorí de añára. Te yíanolla hoóidde bekkúne hotábattárar maze zodi gollot sollot óile báiyain ókkol zedukkún manúic asó, bekkúne añárar hotágin fúni, añára yó kessú decór maze óite baár decót óite añára decólla buli óre bicí báfa sinta goijjí de héçe bútotti e foijjonto yó. Te yíanolla hoóidde bekkúne de asé uán dil bodolode zedukkún maincé añárar gurúfor maze hotá fúnor, dillán uán bodolode, ar zonor dara nize duk faile yó híbare bodola loibálla yían no saiyó, yían de asé Allaré diyó bisar. Toi héndilla rifuzir kemfor maze accíl ótiya háilla uitaré mari suk niyalai féler, foór uitaré mari óre de asé át báñgi féler, foór uitaré mari áñturale mari baijja mari féler, endilla gorédde iín ó. Te hondilla maincór bútotti hoilé hín bekkúne zanódde hotá, hé duror maze no zair, Allaye de asé, zon zon de asé, añárar dilor wotónor ador loiyóre de asé, añárar diloré bodoli dibálla buli óre, bodolai aníbálla buli añárar diloré de asé, hár decór uzu saiyóre. Te añára ettefakor maze aibálla buli óre, yían sai báiyain ezonor ezone daic gorí ende ezone ezone attack goríbálla no saiyó, báfi sinti óre goijjó. Zedukkún maincé attack goródde asó, montor de asé, tuáñra hondilla maincór fuain, tuáñra hondilla de, hín tuáñr farar maincé tuáñre sine, tuáñr raga gujja átai sailé. Yíanolla hoóidde hotábattárar maze zodi golot solot óile tuáñra maf gorí diyó báiyain. Assalamu alaikum. Monot aái zagói báiyain ókkol, zedukkún añárar zatir Ruáingga báiyain ókkol asó. Decór ocánti, añáráre kaferore, añárar musolmane iín mouka gorí dille. Musolmanore, musolmane kaferore mouka iín gorí dille. Aziya uggúa hotá, nizor wotónor zedukkún añárar Ruáingga, añárar Arkani zedukkún musolmanor fara ókkol asé, tóile bec adde hom bekkúne sinódde hotá. Eén honó uggúa manúic nái de, farar hókumot goijjé de, ziín uggúa thátuare mú asé, itarálla aijja bála nozore honó uggúa maincé e foijjonto yó hotá hoódde eén honó asé de asé né? Montor farar hókumot goijjé de maincóre lá hondilla dua gorá foittó. Hondilla dua gorá foittó de yían tuáñra zanor, aijja hé manúic muúnti foillé dua suhó sáta foijjé fán goríyoré añárar éçe hókumot goijjíl de manúic hínoré saádde. Eén honó farar manúic nái. Duk no fa de. Yíanolla hoitó saidde báiyain ókkol, añárar decór maze hálot iín guzori giyé goi diriya. Aziya cúde añárar Mongduye zeddúr ekkán zaga faingor de asé, yíanor hálot tuáñra buzíso. Folonattí uggúa gudá asé, ibá Mogoré loi di, mui abbar tattí nilam loim. Doriya soror maze hodún maincé kurác biyar goittó de, manúic hín hodé itattí sorgán, itarar turamura thiañ di ita sorgánottí de asé mui diyóti loim. Ar uggúa ma hodún maincé honó tejara gorér, itar yían dhak kini loiyóre hodé mui yíanottí tejara gorim. Ar honó keda zeçettí mal uçér, yían mui fain goríyoré hodé yíanottú mui diyóti loim. Montor thiañ uá hár hone kafere. Iín gorér hone, ziín añárar hoduggún elóndar namor maze manúic ókkol duñjila, bekkún mamla goijjé de iíne. Aziya bála goille bála, bura goille bura. Iín añára suke dekí dekí aiyédde, eén honó farar manúic nái, ziíne hókumot goijjé. Illa añára toó suke dekílam, añárar Mongdu doine, Mondhúriye faingorédde zagar bútore aziya zeddúr goijjé yíanor uore cúkuriya gorá foribóu. Añárar Kullúngor zibá uggúa hólil, yar agor uggúa ókkol guzori giyé goi, foro óiye. Iínor hotá añára toó noó dekí, bála goijjé de íbaré bálar buzá foribóu, siná foribóu. Añárar Kullúngor zibá uggúa hólil asé, ibár farattí uggúa kafere thiañ gunári foijjé de héndilla ibáye loito noó de. Eka farar mosóla alok yían montor ibáye de asé ekkera ibár bútore imani gairot yían accíl. Añárar zibá uggúa hólil asé, alhamdulillah, Allaye rahám gorók, añárar sukór uore, añárar nozoriyar uore, añára dekí aiccí de. E manúic ibáye farar uore aziya honó uggúa manúic tabbe uçí, aziya honó uggúa maincór hókumot aiyóre ibár dákka mari e fara yíanor maincóre duk faito noó de de íba. Añárar ílla Mondhúye faingorédde zaga zeddúr asé, e zaga yían bekkúla añára sinídde zagar bútore ílla Kullúng ekkán zaga accíl, montor di asé, honó tabbe uçí, ibár hókumot zetodin goijjé hétodinor bútore aziya uggúa tabbe uçí, tabbeye lagai di aijja Mok Bormáre, añárar kafer ókkolóre e Kullúngottí uggúa foicá luksani óito noó de de íba dekí de ekkeda Kullúng yíanot. Noóile ar honó dec fara nái. Uggúa atuare mui goijjí diri, goillé montor di asé, honó uggúa maincé, honó uggúa maincólla farar maijjé hókumot goijjé maincór bútore ibáye yián goijjé héen hoiyóre uggúa dua goijjé de dó nái de noni. Te yíanolla hoóidde aziya gom goijjé de íbaré gom goijjé hoó foribóu, hóraf goijjé de íbaré hóraf goijjé buli hoó foribóu. Te Allaye rahám gorók, Allaye de asé héndilla sármettúo añárar decór azadi zodi faileyó, añárar decór maijjé ziín hókumot goríbou de, farar hókumot goríbou de manúic íinoré Allaye de asé héndilla fañs ottó nuwás dua foré de manúic, héndilla Allar Rosúloré siné de manúic Allaye de asé héndilla maincór dara de asé Allaye hókumot gorá faibólla buli bekkúne dua goró. Decór maijjé dec báingi de dua, dec báingi de dua añárar de asé héndilla hodúkkun decór maijjé hodún zimmadari adai goijjé de maincór dara dec báingi de. Añárar maincé suke hoçé dikki íne. Étalla hoóidde bazi ókkol hár hár zonoré hoó zadde añára agor ottór híin ókkol. Añára ze torika loiyóre decór maijjé solilam, iín bekkún bodoli fela foribóu añárattí. Decór maijjé farar uggúa atuare mui farar hókumot goijjé de manúic íinoré dekíte añárattú hondilla nozor loiyóre deká foribóu. Bála ekkeda híbare añárattú endilla ekkeda bála nozoriya loi dil bóri zagói de héndilla nozore deká foribóu. Yá añárattú dekíle ki deikké fán lage? Farar uggúa atuare mui hodónor dekíle ki deikké fán lage? Fool kuñir deikké fán. Hoóñikka marinne, hoóñikka marinne jhatka. Zedukkún fara asé, ebbere kula hala hár hár fara asé. Bekkúne miyai zuaiyóre háiye baade eçé ar deká goré giyé. Fool kuñiror dóil zikká faiyé íkka maijjé de jhatka. E dhoóñr manúic buli óile farattí de rasta kura nilile kura foijjonto zokkáiye de noni. Te étolla hoóidde báiyain ókkol, añárar hálot endilla ar Allaye de asé decór tabadula iín óiye de no, Allaye gorí felaiyé de iín. Te zon zon ekkeda báfi fela buli óre hotá hoóidde báiyain, uzuwan uzu hoóir, behan behan hoói zargói, ar zone duccone báfile báfok goi, zendilla gorí ó gorók goi. Ze zeddúr goijjé héddur híbaye one báfi sintiyóre híine hotá hoibó. Yíanolla buli óre Allaye de asé bekkúnoré háir gorók. Allaye de asé ottó firai zodi añárar hókumotor maátator maijjé óileó ar de asé, Allaye de asé riti